Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, gamay handa. Mo lami ba? Dili lami man ginang itbang always. Lami ginang itbang kay. Birthday boy, loy kayo mura na among handa sa birthday boy. Lami kay kaon diya. Mama, ay! Tag na sa tingkuanan niya. Yun naman din ang flatmate. Kami yung tao. Hi guys! So, humanami. Mura gidin taon to mong birthday guys. Loy kay pitos guys. Pitos. Pitos ang panahon karon. Abi mangguna mong mahalinan miro kuan. Isa ka bakid nga baktin. Mandi ay. Mahalinan og pan ba kanang botilya. Wa na giok. Botilyang giok. Wa na giok. Bitaw guys, umura ni guys. Lakaw na po na mong birthday boy kay mag-duty. Diba? Pumanami guys. Thank you so much. Thank you so much H-Mags, especially to sir nga always good nag-prepare og lami nga food. Thank you so much. Hagapala kay anak niya.